Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис йӕ юбилейы фӕдыл арфӕ ракодта Уӕрӕсейы сгуыхт артисткӕ, зындгонд бӕхылбадӕг Тугъанты Дзерассӕйӕн. Кадджын мадзал уыдис Мӕскуыйы. Дзанайты Барис ма йын ракодта лӕвар ӕмӕ йын саккаг кодта кады гӕххӕтт республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы номӕй. Бузныг ын загъта, уал азы цирчы аивадӕн ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхудт лӕггад кӕй фӕкодта, уый тыххӕй. Тугъанты Дзерассӕ кӕддӕриддӕр иузӕрдион уыдис йӕ фыдыуӕзӕгыл, дардыл хъусын кодта йӕ уарзон Ирыстоны ном. Бирӕ фӕсивӕды ракодта цирчы аренӕмӕ ӕмӕ сын раргом кодта аивады ацы хуызы сусӕгдзинӕдтӕ. Я хочу вас поздравить от лица руководства республики нашей, от лица нашего многонационального осетинского народа, пожелать вам здоровья, благополучия, долгих-долгих лет жизни. Спасибо вам огромное за тот яркий жизненный пример, который, который вы преподаете всем нам. Мы гордимся, что вы наш выходец нашей республики, что вы тот человек для большого яркого подражания, который вот своим трудом жизненным достиг таких больших, великих успехов. Кадджын мадзалы ма архайдтой Ирыстоны зындгонд минӕвӕрттӕй Мӕскуыйы чи цӕры, уыдон дӕр. Ӕвдисӕн фесты Туханты Дзерассӕйӕн Дзӕуджыхъӕуы разамынд горӕты кадджын гражданины ном кӕй радта, уымӕн дӕр. Ӕппӕт хӕрзиуджытӕ юбиляр артисткӕйӕн тынг ӕхсызгон уыдысты. Куыд загъта, афтӕмӕй тынг бирӕ куыста, цӕмӕй ирон бӕхылбадджытӕ дунейы ӕппӕты хуыздӕр сты, уый равдиса. Абоны онг йӕ зӕрдӕ йӕ фыдуӕзӕгыл нӕ сивта. Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр ӕй бирӕ кӕй уарзынц, уый ма йӕ иу хатт бауырныдта. Это глава республики Северной Осетии Алания поздравляет меня. Вот. Видите, какая красивая. Я очень довольна, что меня вспомнили, оценили и наградили. Большое спасибо, моя республика. Я очень люблю тебя.